Mommy. Mommy. Wah happen? Di door deh deh so, yuh know, so mi nah stop yuh, no. Mommy, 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 like mi deh stop yuh, mi nah stop yuh. Yuh want man, yuh go out go ketch yuh man. Mommy, mi nuh fi a gwaan. So a one likkle joke mi did a mek. Joke yuh did a mek? Joke yuh did a mek wid bag inna yuh hand. Di bag inna mi hand? No, man, mi did just ups. Because wah yuh a gwaan wid mi? Done. Yuh nuh bother love mi again. Yuh nuh love yuh one gyal. Mi love yuh, but yuh nuh hear. So, wah happen while ago? Don't know, but yes, party still a go keep fi mi. Mommy. Yes, people, di party still a go keep. So mi can invite over Roshana? Roshana? Roshana, Roshana. Roshana, Roshana. Yes, yuh can invite over Roshana. But yuh haffi go call her mother fi mek her mother know. Not a problem. I'll go ahead and give her mother a call. Right. She's going to spend the night? Yes, she will spend the night. When is she going to leave? Just, no, about one, two night, three night. Just mek yuh and daddy mek, just one more get fi wi nyam dem place. Yuh see yuh father give money, money, yuh play talk about. Mi know yuh have money, yuh know. Mi know yuh have money. Yuh save daddy money and Wakaman must give mi, no, just a seh. Yuh a laugh, yuh know, something gwaan. Anyways, yuh get money from Wakaman. Mi nah go tell daddy no, yuh see Wakaman give mi money? Mi nuh know, mi just a seh. Yuh see Wakaman give mi money? All di man come do a come beg some water, but anyway, mi nuh busy wid dat. Roshana come over. Fine. Yuh know wah yuh do. Yuh friend a come over, yuh go inna di kitchen and yuh prepare yuh food and mi a call her mother. Alright, mommy. Not a problem. So, mommy! Mommy! Yeah! Wakaman a sleep over too? Waka wah? Wakaman! Bredda, mi haffi have blouse and skirt, mek sure seh everything a Yo, yo. Tell her seh mama pregnant again, yuh know. Well, mi know yuh a seh, but yuh cyaan really lef fi beer pon dis side, bredda, cause sorry, sorry, sorry. Wid dem wet ting deh, a problem wid Bev, yuh know, bredda. Yeah, a problem wid Bev and dem. That's why dem miserable life place, yuh know. Yo, tek time talk, she asleep. Oh, sorry. Oh, mi did a seh, bredda, yuh know seh mama pregnant again. Seven dat, yuh know. Yeah, gwaan good, yuh know. Yeah, man. A just di blouse and skirt taxi ting, yuh know, bredda. Boy, taxi friggin ting, yuh know, mi haffi a go back down so, Transport Authority and all dem foolishness deh. Yo, that's how it go, bredda. Yuh know, see, yuh know di taxi ting set already. Wi haffi just live by dem rule and just go and eat a piece of food, yuh see it? Well, so I go. Go in likkle more, go strap up mama and ting, yuh know, cause yuh done know seh, alright. Cause dem seh if yuh have sex when dem pregnant, yuh know, belly nuh start show too tough yet, so. So I go on dat place. Memba seh, yo, too waan chat bout it still, but it did a ting, yuh know. Yo, boy, mi wish mi coulda boast like a yuh, I swear. Mi nuh know wah a gwaan, bredda, I swear, cause it's like, mi nuh know if a feelings mi a lose fi Bev or, but I want hear, if a feelings mi a lose fi her, or wah happen, mi just nah get dat type of energy deh weh mi want. It's like, yo, right, yuh know, bredda, yo. Mi nuh know wah fi do, yo, yeah, mi a tell yuh wah a gwaan. Man, yuh a joke. Wah kinda lose feeling? No disrespect still, but yuh woman cock up, yuh know, bredda. Mek mi tell yuh wah fi do, man. Mi hear wah yuh a go do. Cause that's how wi do it at wi place. More time yuh haffi spice up di ting, yuh know, put on likkle blindfold and di whip and ting dem, man. And handcuff and this something, yuh know, bredda. If yuh do di ting, man. Woman cock up, man, yuh a talk seh. Alright, man. Yo, mi nuh want yuh to a pre mi woman still, nuh, bredda, cause mi hear yuh a repeat, repeat dat something too much still, yuh know. But so mek mi ask yuh a question. Big man, a long time mi a yuh pa. Yuh think mi woulda really pre yuh woman, Papa? But on a big man level. Mi a bredrin still, mi nuh know. Mi nuh know, yeah, mi nuh know. Mi nah too Alright, mek mi ask yuh one question. Di woman nuh look good? Yeah, wah yuh mean she look good, yes. Mi nuh know, mi nuh know. Maybe wi deh too long, bredda. Maybe a dat. Nah, man, yuh haffi spice up di ting, Papa. And yuh know seh other day fi mi woman, yuh know, yuh almost cross di line, yuh know, cause yuh mention dat likkle something deh to mi. And mi a seh, "Mama, no, sir." But di ting haffi spice up, di ting haffi spice up, cause him, but yuh know, man, too go. But I can get some whip and some whipped cream and chocolate and dem something dem. I nuh want to, man. Probably mi haffi go try some a dem still, but. But differently still, but yuh waan ask about though. Yo. Mi nuh, yo, mi nuh waan cross no line still, yuh know, bredda, but Jah know, star. Adoption ting, bredda. Yuh know seh mi a try fi figure out how mi really a go tell Biba. Mi and Bev discuss and wi seh, alright, maybe after our Sweet 16 party, wi woulda reason wid her and mek she know. Yuh see mi? Dat a di whole plan. Bwoy, yuh know seh as I mention dat still, a probably a dat a affect her fi bedroom, yuh know, Cooper. Heap a stress weh yuh have pon yuh head wid dem sitten deh, yuh know. Probably a dat, and den fi mek top it off, almost every day wi a cuss cuss. And it's like, it a drain mi energy, bredda, fi a cuss, den go run taxi and den come back, and den di Biba deh pon mi mind again fi know seh wi a go tell her dat. It's like, it's too much. Yuh nah chat nothing a road. No, seh mi a one burner still, yuh know. A dat a whole thing. Yo, to dis sad man, yeah, man. Yo, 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 mi nuh know. Yo, from what? Yuh know seh as mi come in, a likkle Cathy a message mi, yuh know, mi pick her up by a bus park, yuh know. From Mobay deh she come from. Man seh she well want di general, yuh see mi? Yo, mi tek time. Yo, mi nuh want yuh too talk bout dem something deh so still, yuh know, because yuh know seh mi nuh want Bev feel like seh mi and yuh a di same thing, yuh know. Ah, man, but differently still. I nuh feel like, yo, mi and yuh out a road, Cooper. Yuh waan tell mi seh not even one night woman dem step to yuh? Yeah, taxi, yeah, mi a run, so yuh done know seh woman always a go try, but yo, yo, a dat, yuh know dem seh happen to good guys. My yard nice, yuh know. And mi a chop a road same way. Yuh know business. Mi cyaan do like a yuh, bredda. Eight pickney, eight pickney. Mi cyaan do like a yuh. Yuh a go hard. Alright, watch out now. One thing mi can tell yuh. Jamaica love Bob Marley. Much pickney yuh have. Right now yuh have pickney weh nuh even know bout and love him same way, so. True. Yuh can go and chat, yuh see mi? I would even mind put all five more in deh. Right now, mi haffi go lef dat deh room deh alone, cause yuh mash it a go mash up. Yo, mi not even try indulge dat deh, yuh know, cause yuh see dem sitting deh. Dem thing deh contribute to poverty still, nuh, but mi nah too stress dat still. Hold on, hold on, hold on. Bredda, bwoy, yo, sometimes I seh some, none a wi hungry. A beer wi deh a, not even tek one fi sip out a beer. A beer wi deh a drink, yuh know, what kinda hungry yuh a talk bout? Kinda hungry yuh a talk bout? Nobody hungry? Alright, watch out now, now. How much yuh have? Fi yuh one adopted, yuh know. A nuh dis thing, yuh know. Fi yuh one adopted. Hold on, hold on, hold on, hold on. Hold on, cause yuh a go talk bout poverty and all dem sitting deh. Mi a sure seh if yuh a chop a road, see? Yuh have one a di adopted, yuh afraid fi tell him. Mi have seven yah now. Yuh see mi? And mi still a chop a road and yard good. Mi woman nah complain, yuh know. Hey, mek mi tell yuh something. More time I don't even wait. Mi just a line out all some $100 line come straight to di bed. When yuh reach pon di bed, a couple $5,000 bill deh deh, man. Mama ready. Why? Yuh haffi spice it up, Cooper. Mi nuh know weh yuh a go wid yuh fi yuh yard, yuh know. Yuh know, I think about nothing. Right now, right now, mi just feel like yuh a give her, but man nuh feel like mi a give him no bun. Haffi spice it up. Why yuh a go wid too much sitting over fi yuh yard? Nah, yuh definitely a go wid too much sitting. Fi yuh yard a one real ramping shop. So na so yuh go. Yuh think wi deh yah forever? Yuh haffi have fun inna life, bredda. I want yuh. I just di likkle, bring up di likkle eating argument weh day, so mi haffi tell her seh, no, mama. Yuh see mi, a deh so mi draw a line, yuh see mi? Yeah, but, yo, mi didn't even a too, too tarry wid yuh too, too long, yuh know. Yo, do weh yuh haffi do, man. Do weh yuh haffi do. Fine thing, just. Good as I go strike up dat one yah before. Hey, watch out, look out, look out, look out. Find her, mi find her. I wish she deh. Bwoy, yuh a go wid a bag a things, yuh know. Bwoy, yo, do weh yuh haffi do. Do weh yuh haffi do, yeah, man. Yo, so wi link, yuh see mi? Yeah, man, look, yeah, man, man, man. Alright. Yo, bro, man. Yeah, man, look more. No, man, mi done wid di road fi tonight, man. A morning, man, a morning. Alright. My good tonight. Bev! Bev! What if I drop asleep? She drop asleep. Bev! Jesus Christ. Bev! Tell mi seh a drop asleep, di poor man drop asleep. I'm ready fi likkle sitting tonight, yuh know. Jah Jah, mi haffi wake her up inna di night, yeah. Christ. Yuh love sleep so. Wake up, man. Wake up, man. Bev, wake up, man. Yeah, man, yuh know seh mi want likkle sitten. From when mi nuh do nothing? Weh yuh want? Bev, Bev. Yuh mean seh, weh mi fi want? Look from when mi nuh do nothing. Eh? Look from when mi a drive up and down, yuh seh mi a last 2 minute, and mi a try pep up mi likkle self, yuh know, and one likkle sitten inna di night, and mi a wake yuh up and mi cyaan get it. Yuh ask mi weh mi want. So, yuh drunk? 'Cause yuh think a beer. Bev, mi drink one likkle beer, mi and mi friend. One likkle beer mi and him drink. And yuh a tell mi seh mi drink too much? So yuh think a beer, so a one beer yuh drink? Bev, a one beer mi drink. Di time yuh go out and yuh drink, yuh come in, yuh horny, seh dem a come talk bout fi wake up. Bev, think bout it. Think bout it. Mi want likkle sex and mi haffi quarrel, fuss before mi get it. Eh? A night, and mi can know seh neighbour dem coulda all, and people coulda all hear wi a cuss over sex. Jesus Christ, man. Alright, alright. Come mi gi yuh, please. Come mi gi yuh. Yuh want something? Come mi gi yuh some. Yuh want some? Sure. Come mi gi yuh some. Come. A gwaan like yuh nuh want it. Yeah, behave like yuh nuh want it. Come on. Alright then, yes. Bend over yuhself, bend over. Yeah, man, bend over. Yes, babe, yes. Yes, yeah. Hush, babe, mi nuh mean fi lick yuh so hard. Hush, hush. Jesus Christ, hush, hush, hush. Mi nuh mean fi lick yuh so hard. No, babe, mi nuh mean. So, wait, wait, wait. Hold on, man, hold on, hold on. If fuck yuh, stop, stop, stop. True yuh something nuh turn up. Eh? Listen, tek time, tek time. Remember seh people a sleep. Tek time, tek time. Yuh something nuh stand up. Nuh lick mi fi mek no noise. No, babe, mi nuh. Yuh know what? Carry this yah, man. Yo. Jesus Christ. Ah, why just. Bev, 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 a full time now, yeah, man. Full time now fi wah? Fi yuh stop behave so. Look how long wi deh together. Eh? Yuh a gwaan like yuh nuh used to mi. A nuh mi a behave like seh. Siddung yah so, man. Siddung yah so. A nuh mi a gwaan like seh mi nuh used to yuh, but listen to mi. It nuh mek no sense. Mi a go do something wid yuh and yuh a enjoy and mi nah enjoy. It mek sense? First thing, yuh drink too much rum and beer, so yuh something soft, yuh nah turn up tiff, tiff, tiff. Yuh understand mi? So all around yuh like, Babe, yuh nuh haffi a shame mi so, yuh know. Listen to mi, a nuh shame mi a shame, mi a talk to yuh. Mi a tell yuh wah wrong so yuh can fix it. Yuh understand wah mi a seh? Mi understand wah yuh a seh. Mi understand wah yuh a seh, big man, but mi ask yuh something. When yuh did a push in mi a while ago, yuh never feel it seh it soft? Ask mi, ask yuh, yes or no. Yuh never feel it? Mi nuh know fi answer yuh so, yuh know, babe. Mi nuh know fi answer yuh. Yo, mi nuh know fi answer yuh so, yuh know. Mi nuh know, 'cause yuh mek mi feel bad, man. Alright, sorry, mi never mean fi yuh feel no way or anything, but mi just a tell yuh, cut down. Yuh see yuh friend weh deh gi yuh a beer dem fi drink, it nuh mean yuh no good. Truth and fact. It nuh mek no sense yuh have a woman a yard and yuh a come in from. But Bev, Bev, maybe a nuh mi a di problem, yuh know. Maybe a nuh mi a di problem. Maybe a yuh a di problem. So yuh nuh attractive to mi. Mi never seh dat, yuh know, Bev. Mi never seh dat. So wah yuh a try fi seh then? Mi nah really try fi seh nothing. If yuh something like dat, dat mean seh a mi a di problem. No, yuh know. No, no. No, no. Maybe a true wi a do it and wi never do likkle foreplay. Well, not, mi mean foreplay, but I mean, wi nuh touch up likkle bit and get inna di mood likkle. Maybe a dat, because mi a still have on mi pants and mi boots dem.